O game to ribansin ta, game to ribansin sa to ang super class ibakbakan. Diata karon sa Lower Zone Sayote. Barangay Paknaan, Mandawi City. Game to rin mga bulsa. Tawag sa game mo ng Team Cebu City versus Team Mandawi City. Under promotion by Oli Montijo. Sponsored by Kinit Logo, Roy Albarico, Muling Anding, Billy Toling, Santoy Toy, Team Cap Marisa Tikling, Eji Cortez, Mark Sanchez, Carter Mangkubat, Mercedes Isa, Toto Bungo, Jinjin Cortez, Inday Elite Bidal. may no gamay bay gatin paggaw ko bay. Shout out sa Kail Sportswear, Artikno Marketing, shout out ni Engineer Bobby Limutan. Shout out sa Jorkins Construction Supply, Bambam, shout out. Shout Adult Admin Bukyo. Tos 5. Sir Bridgie Kaban, Jubel, Tara Jason. Ay, ikaw na. Serve Jubert. Jubert. Wagsik Bert. Ono. 5-1. Serve Jubert. La Santoy Toy 2-5. Dos 5, 3-5. 3-5. Kung live, hinay kayo kay Serve Jobert. Ayay. 4-5 na score Roberts. 4-5. Serve Jobert. Santoy Toy. Tara Jason. Kuha pang Jason, wa na. Ayay Jason gitimbre. Jobert. Lah. Tara Jason. Grabe Jason. Pakyaw ng Jason. Jobert. Gaya tagak bola. Wana. Jobert. Tara Jason. Hapon. Pabatagak. Gaya batagak oy. Na lauma. Lagi breaking. Santoy. Dagantoy. Grabe side pa man. Grabe Santoy. Breaking ba man? Abi sa pao ni mo to eh. Sa pao mo sa to eh. Abi na mapton breaking. Serve Jobert. Tap ba? Skora na gol 5. Kala sa lolo, pada sa. Santoy Toy, pokot man toy. Pokot man toy. Serve Jubel Ducati.
Jason. Ayay, to agsik Bert. Binarog eh. Buti makulap. Trabaho ko na. Kasi kulap ko di sa may kasi di ko. Trabaho las ko na. Amawa ani po kasi Bert, magbuwang min nila. Wala may tikang season. Mauro na mo. Kulap po mabili si Santo yun. Mga bata ko man. Jobert, may push-fire na meron tayo. Buat naman daw. Buwas naman. Jubel, boksok ni Orok! Kuha pang Jubel, oh. Jobert. Ay, di na mada. Score, sizing. Lah, tuagsik. Sai City. Serve Jobert. Jason di ay. Tara, Jason. Hapon. Santoy toy, overhead toy. Tara, hapon. Tara, sakwat pon. Hapon. Ayay, lauma. Side ba? Jason. Rijikaban. Wana, takilid na. Santoy toy. Iyay. Wana. Jason. Wa pa matagak, dugaya matagak. Orang drone. Jubel. Ayay, pokot man Bert. Serve hapon. Otso size. Ito na. Exercise ang score. Labaw nagduhan. Team. Ayay! Kapak pon. Wala. Ayay, wana. Ako'y ka-bright. Side out. Size 8. Ayay, lauma. City 8. City 8 ang score mo, boys. Serve Santoy. Serve Santoy. Rijikaban. Tora. Pinalubo. Na. 8 iguales. Serve Santoy. Santoy toy. Ayay, lisura ato dol. Lauma. Hapon. Santoy. Tara hapon. Santoy. Jubil pokot bel. Hindi na pala bola sa kapo. Duwa na mo. Sumot ang bola. Score, igualis na mo, boys. Guglabaw na. Labaw na, boss. Oh, Maybe 8. maybe 8. Maybe 8 ang score mo, boys. Labaw ng team si City. Pokot side out. Serve Rijikaban. Bunal. Grabe Riji oy. Ay, buka bola aja. Score, igualis. Serve Rijikaban. Hapon. Lah, sana naman na Riji. Wa na. Side overhead oh. Hapon, gitar grabe mo counter oy. Wa na, di na mada. Kuha ala kinauntiray. Santoy. Ayay, grabe ha. Grabe maka-counter ning Santoy oh. Kamang bola oy. Grabe ha.
Iya, santoy. Tao na, kami mo bagay na niya. Back to the ball game sa game 2, Class A. Hapon. Ayay, wa na. Rigi Kaban. Agoy, lisura ato Rigi. Nine all. Serve Jubil. Rigi Kaban. Inside, side out. Side out. Abo ba ginawa nga na? Serve Hapon. Jace. 9. Ikay, manglarga ta sa Japan ni. Ginawa po. Serve Hapon. Ginawa po kay. Ala ni Kamang yun. Palo mo to? Hapon. Jubert. Side out. Last ball na for the win ang team Mandawi City. Session kita po. Serve Rigi Kaban. Para daog ang team ko sa national mo. Napay ni decision ko. Ayay. Torang drone. Hapon. Imuji. Tara, grabe Hapon oy. Tara, lugapak na. Ayay. Hapon, gi-counter na. Jubil. Tara, Hapon. Wala muna kita basaw ni Hapon. Unal lang niya dahil ulir gitu niya. Side out. Wa pa magdaog. Serve Jubert. Shout out dol Bon Akiro Bakita. Hapon. Santoy. Ayay. Tuara Jubert. Jubert again. Hapon. For Dalisa shout out. La Jubert. Rigi Kaban. Hapon. La. Jubil. Santoy. Jubert. Ayay. Gi-breaking. Jubert. Kabright yun yung Jubert. Oy. Jis. 11. Katapusan untuk kamu. Dito skilid. Gibutang. Kung tatang Jubert. Ano tao dito? Wala. May nagaytong ko. Jeez, 11 ang score, Roberts. Shout out ko ni Bon Akiro Bakita. Jeez, ang may for Dalisa. Jis 11. Serve Jubert. Sir Jobert para iguales 11. Hapon. Tara, Jason. Rigi Kaban. Ayay, wa na. Tara. Santoy. Pas kilid desad. Jason. Ayay. 11 iguales. Pareha para daog. Kinsa kahay palarang mananaog. For the win ang team Cebu City. Iguales 11, Roberts. Muda ko team Cebu City, Tudak sa team Mandawi. Serve Jobert. Team Consolation. Para daog, score iguales 11. Ayay. Out mo! Tudak. Gimbal. Ang nidaog sa Game 2 champion. Champion ang team. Team Cebu City. Jobert. Jason. Santoy.